Etu la location tu hoile Chuiman te ase, tin tala opor te kam kuri ase, bhai kina kam kuri ase, apni khan la opor te update kuribo, aru tai la awaz para bi moi khan olop jani bole koshish kuribo. Hey bhai, apni tu iman ucha yate para girise koile tu napatibo na. Hoi. To apni tu shadi hoise na hoa nai? Acha. Hoile chokra ase to iman mehnat kuri ase, kali bosong shadi kora piche te to apni la maiki to aram se minister MLA la maiki nisna thakibo de. Aya, apni khan nisna kam kura manu khan karne to India te sob kona kona te mistri khan hobi, chokali khan hobi, poisa bishi komti ase koi kena huni ase. Etu la opor te bi apni khan government, Nagaland government ke ki kobole mon jai apni bi? Ki kobo na? Nai, poisa karne, poisa uthai dile bhal na. Ajikali tumi khan ke, mistri khan ke 700, chokali khan ke 500 di ase, etu la opor te apni bi ki koi? Hoi, moi la bhabna to nai bi lage ase. Poisa uthai dile bi bhal ase, etu bhabna ase. Kintu kom to bishi kom ase re, mistri khan la na, poisa na. Bishi kom ase. Pura, moi bhabna to poisa, aji la poisa uthai dile bhal hobo naki? Hoi, hoi, etia bhai para koa nisna Nagaland la government para bi alop sai dile bhal ase. Hajira kura man tu dhup te iman sunlight te kam kuri hoile bi din bhor morning para 8 baji para shuru kuri na 4 baji, 5 baji tak kam kura tu 500, 600 para tu family run kuri na pare. Etu karne morom para apni khan bi comment section ke koi dibi. Etu hajira tu uthabo lage ne na uthabo lage, apni khan etu alop comment section te koi dile bhal thakibo. Sabi, dhamali kotha nohoi, tower para bi ucha la opor te kam kuri ase, yate para girise koile tu moi jun tu ek mongso iman tukra tak bi nimilibo, mihin hoi jabo. Etu karne morom para apni khan etu la video bi para tak tu share kuribi aru para tak apni khan video phelabi de koi kena etu apni khan la opor te janai di ase. Thank you.